inkosi. Kristu inkosi. Uliseke tata. Sibale mama. Ulisebefundisa ngoba bakhona. Egameni lenkosi yami Kristu Yesu. Amen. Amen. Kulele ndawo. Ngumfundisi nokhwali from Mthatha. Manibolele ithuba ndinikezweyo loba ndithethe. Ngoba bengiyiqonda uba ndingawulela imilanjana engaka nebhlorho ezindala. Nendlela enhle kangayenziwa isuka ngakutsolo. Dlule Manfred Qumbu. Ndingathetha ufika kule ndawo. Kodwa ke manibolele ithuba ndinikezweyo. Sithi uYesu Kristu ke uyinkosi. Yesu Kristu inkosi. Sindisiwe umntwana kaNkulunkulu ndenzelwa inceba ndaxelelwa ngezulu nesihoko yabona izinto zombini ebomini bami ziyi-priority izulu nesihoko ndakhetha ubheka ezulwini andirhalile ubheka esihokweni le ndawo kuthiwa cwaka kuyo kuthulwayo kuyo ndambona uThixo kakhulu ndiyavuyiswa uba khona haleluya I was glad mhla ndibona utata Mthatha ndinento endiyaziyo apha ekukholweni kunexesha edingekayo ebomini bomntu loba azole le nkolo yakho izole haleluya. Amen. Ndiyoneliseka uba khona phakathi kwabagcwele ngoba ndifika kwindawo ekuzolwayo kuyo uthule umoya umamele wena ngaphakathi ithile yakho yokukholwa nokusindiswa nezulu iyacacana kanye icaci. Eli gama ke lithi uYesu Kristu uyinkosi lifike nakumlasa isikhilo yawukhumbula ke inkosikazi haleluya ndikhe ndahlaseleka ndakubona uba tyhini ukufa oku yinto encinci apha emntwini sasho kwavele kuthiwe nje within the two minutes umkile ndiphethwe into a-funny feeling indiphethe apha ngaphambili esiswini ihlanganise nomqolo yatshintsha engathi ndiyalunywa something very funny ndithi khawuvuke hayi vuke sinesixhobo ke esisaziyo esithi uYesu Kristu inkosi sabiza sona ngeva yabona le into uba kuthiwa bendingakholwa bekawuthiwa kwenzeke into esingayaziyo ndahlala apha ebhedini ndaqonda uba andikwazi hlala phantsi no I have to rebuke and resist jikelezindlu thandaza rebuke positive bakhe ndahlala phansi izawundosela yes bese ndicela umfundisi yamazi siphethe kanhlobo umkhuleko nakusathana uhlasele bawuhloma baconnect abazalwane ndewayeva amandla inkosi ayibongwe. Amen. Igama lithi Jesu Kristu inkosi isixhobo esilala ngaso nesivuka ngaso haleluya. Ndeva uThixo endinceda ke trying to cut the story short ndavomita ke ndikhupha ndivomita ke ndavomita every relief emveni koko itshinda ndibuyela kwi-normal senses zami ayindangumuntu right. Ndibonga ke amandla mayibonge inkosi kaJesu Kristu ophilayo ondigcinileyo inkosi ayibongwe ndiyonwatyiswa ndiyavuya ndimamele nentshumayelo ndimamele ndithi kodwa nantsi into ezawunceda ubomi bam isihlutshwa ngamazwi nje athi banoyolo abantu abahlambulukileyo inhliziyo. Yabona lo vesi leyo endikhathaza hlamba
ukujabuluka kwenhliziyo ngoba bazambona uThixo. Oh, I feel that mina inhliziyo engahlambulukanga nombona engihlupha kakhulu vesi leyo. Ndiyavuyiswa ke bakhona kule ndawo abihappy very much happy bakhona abantu bona bakaNkulunkulu umoya wami uyonela ngoba lithi ningavutha livuthe kodwa likhona ixesha lokusola uzola umoya wenze introspection. Haleluya. Xa ngikule ndawo ndize kwi-therapy. Haleluya. Ndize ku-doctor Jesus. Haleluya. Ndize kwinto ezawuthakha evele nje ibeke nje isalvation yami esibili ndibona uba ngaphandle kokwenza ilobinosi andingeze ndalibona izulu ngoba yintona ndawo ndiyifunayo leyo izulu. Inkosi ke ayibonge uJesu Kristu ke uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi.